hvað það sem þú ert að gera í þessu kakókastalanum þínum? Er þið að tantrast þar eitthvað eða? Erum við að tantrast það, er svolítið vítt hugtak, sko. Tantra er náttúrulega bara tækni, þýðir tækni. Já. Og þetta basically, sko, er bara lífsorka. Mhm. Og lífsorkan er náttúrulega svo nátengd kynorkunni. Já. Bara eins og þú sér fólk sem er að faðmast og það bæði er íta rassinum út í loftið að þeir eru svo hrættum að það myndi miskiljast eða myndi faðmast, þú veist, bara þétt upp í hvort annað. Sem þýðir það, við erum alltaf ógeðslega mikla áhyggjur af kynorkunni. Bæði við gerum við hana af aðalatriðinu og erum ekki í flæðinu að vera náin, skilur. Já. Þannig að jafnvel, ef ég segi mig ég myndi bara, þú veist, giftast einni konu og ekki sofa hjá einn annar og eignast menn, bara sá skóli að fara í gegnum það að mæta afbrýðiseminu minni, mæta óttana við að vera yfirgefin, kunna að tjá mig og fara í samskipti við fleiri en eina konu, bara þvílíku skóli. Bara fólk fríkar út, veit ég hvað að gera, bara, veist, og þetta er bara, og bara þegar maður kemur alveg heiðarlegur inn í þetta og bara er að gera sitt besta, kemur bara ljós sem hann vill rosa vel, þú veist, bara allt þetta fólk sem að, þú veist, til þess að halda framhjá, þetta er bara skortur að heiðarleika. Já. Og sambönd og kynlíf, fólk þjáist rosalega mikið. Þú veist, þegar það segir ekki hver það er, þú veist, þess vegna dettur spenna niður í kynlífinu, þú veist, það er alltaf að halda í eitthvað, þú eru ekki að segja þarfirnar sínar og langanir. Þannig að, þú veist, hvað er að gera í kakóstalunum, þú veist, ég er ekkert að predika hérna opin sambönd þar, ég er bara, þú veist, ég vil fyrst og fremst bara lífið sér skemmtilegt. Og, þú veist, ég er með grínhlaðvarp sem ég bara elska að grínast, mér finnst það geðveikt, gera það bara helst alla daga. En svo lendir maður í því að það er ekki gaman og það er ekki fyndið og þá er maður að koma að staði á hverju það er ekki gaman og ekki fyndið. Þá getur maður að fara að skoða sjálfsvinnu. Ertu með kakóseremóníur einu sinni í viku eða? Ég hef verið þar, já, ég hef verið með kakóseremóníur einu sinni í viku yfir veturinn, svo kom sumarið og þá er ég að ferðast mjög mikið. Þannig að þá hef ég ekki verið að gera. Er mikið að fólki að koma? Já, sko, því ég hef verið með dansana. Það kannski að vera 40-50 manns að koma, í seremóníu þetta kannski 10-15. Hvað dansa? Þú veist, þá fáið ykkur kakó og dansið það? Já. Hvernig er Íslendingar í því? Eru þeir bara... Ég hitti ótrúlega marga niður í bæ sem eru svona, þú veist, fullir, sem eru bara, oh my god, ég er svo til ég að koma, bara þórið ekki og allt þetta, skilur. Og maður bara, ok, ég skil þig, þú veist. Þannig að, en þeir sem þora, það er bara ógeðslega gaman að sjá það. Þú veist að því ég hætti að drekka 2014 og upplifði mig bara svona algjört strand. Bara, ok, hvert fer ég þá? Hvað ger ég þá? Skilur, ef ég vil skemmta mér. Ef maður bara dæmdur til að vera að horfa á RÚV bara. En að hafa eitthvað svona vettvang sem fólk kemur, hittist, skemmst sér, það er bara geðveikt, sko. Og það er enginn að drekka það? Nei. Ekki áfengi? Ég leyfi ekki áfengi í þessu húsi.